päris hea pall ja tuleb sealt löök ja tuleb 1-0 ja tuleb väga lihtsalt ära 1-0 ning Tanel Tamberg teist mängu järjest. Ei ole just mees, kes pidevalt väravaid lööks, aga kui nii vabaks jäetakse, siis võib lüüa ka ja Tamberg. No kui me vaatame... Kerkib kõige kõrgemale, vajutab ära peaga. Lihtne värav. Vaatame Narva Transi seda kaitseliini. Kiiret söötu mängida ja kui see välja tuleb, siis on hea ka. Ja nüüd tuleb hästi, tiiriku, hästi välja Tammekal ja Tiirik lööb. Ja Tiirik lööb ka teist mängu järjest ja Tammeka viigistab selle mängu 1-1. Kristjan Tiirik. Üks sööt, täpne sööt liini taha ja sealt kohe tuleb. Tammeka tegi nüüd seda, mida tehti neile ja mida on tehtud neile päris mitu mängu järjest. Eks siis löödi päris kiiresti see viigivärav tagasi. Mitte küll mõne minutiga, aga mehi küll. Kollaste kaartidega, aga nüüd vaatame ära selle Transi rünnaku ja selja taha läheb kõikidele meestele sööt, neist Erov veel üritab palli mängus hoida. Tuleb löök kaugel ja tuleb ära sealt karistusala joone pealt. Nii täpse löögiga 2-1 Narva Transile. Sviatoslav Jakovlev. Nüüd ei saanud ja Tammeka kaitseb mitte midagi aru. Ei saanud tundub ka, et Transi mängijad alguses aru, kuhu see pall minemas on ja väravat oli seal ka tegelikult sellest olukorrast välja mängitud. Ja nüüd paremal äärel korragi sudimine käib. Markus Jõgi seal hästi hoiab palli. Tiirik. Vabandust, Miller oli see ja Tiirikult tuleb. Oi, ja oi, mida teeb Matrossov selles olukorras. Kevin Rääbis 2-2 ja no niimoodi küll pikalt Matrossov ei saa olla Transi postide vahel. Otse kätte vahele see pall tuli, aga mees oskab selle kuidagi sisse imeda ja Kevin Rääbis, kes ütleks, et natuke meenutas Ronaldo hüpet juba küll, nii et Tadžikistani juured mehel on ja Dušanbest, aga jalgpalli mängima hakkas ning vaatame nüüd siit, kas Silts jõuab selle palli, nii segab Andersoni ja saab Silts selle palli. Ja Silts lööb ära! Jõuga võttis selle palli Andersonilt ja Vitalis Silts 3-2. Vitalis Siltsil peaks nüüd olema Tammeka vastu kolmes mängus 4 väravat. Nii on tõesti. Eks siis igati hea hooaeg sellel mehel just Tammeka vastu on olnud. Aga enne see olukord siit pall värav alla ja pall võrku ning sellega on see mäng tehtud. Tuleb sealt Roman Nesterovski, kes on mitu korda käinud noolimas juba ja lööb neljanda ära ning vähemuses Narva Trans lõpuks tundub, et kindlustab endale sellest mängust 3 punkti. Narva Trans püüdis Tammekale anda veel seda võimalust, pakuti kandik. Matrossov enam sisse ei pudista, üks eksimus mängu kohta tundub selle mehe põhimõtte olevat mitte rohkem. Aga ei, lõpeb see mäng ka ja tuli siit hoopis 3 lisaminutit, mitte 5 siiski, nii et Narva Trans väravate rohkes mängus võidab 4-2 Tartu Tammekat.